Selamat pagi peserta kelas pengantar ilmu komunikasi. Hari ini kita memasuki pertemuan sesi ketujuh. Sekedar mengingatkan bahwa pada sesi ketujuh ini akan ada tugas ketiga yang diberikan oleh tutor. Maka dari itu kami berharap teman-teman bisa selalu aktif di dalam forum diskusi dan mengerjakan tugas yang diberikan. Pada sesi ketujuh ini disampaikan tentang komunikasi dan budaya yang terdiri dari komunikasi tradisional, komunikasi antar budaya, komunikasi lintas budaya, komunikasi internasional, dan komunikasi pembangunan. Materi secara lengkap dapat saudara pelajari dalam BMP Pengantar Ilmu Komunikasi, khususnya di modul 8. Setelah mengikuti tutorial sesi 7 ini, diharapkan saudara mampu menjelaskan dasar-dasar komunikasi tradisional, komunikasi antar budaya, komunikasi lintas budaya, komunikasi internasional, dan komunikasi pembangunan. Kami ingatkan kembali, jangan lupa untuk mengisi daftar hadir di halaman yang telah disediakan dengan cara klik tombol daftar hadir. Saya berharap untuk teman-teman dimanapun Anda berada selalu diberikan kemudahan dalam mengikuti setiap sesi pertemuan tuton dan mengerjakan tugas serta diskusi yang ada. Selamat pagi dan tetap semangat.